Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana kyumwa kyaku kĩendee na kwaĩla. Nĩ Wakatatũ wa matukũ 16, mwai nĩ wa 6, mwakanĩ wa 2021. Watinda ata? Nĩnaũkethya na nĩenda ngũkwate ũeni nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 1:30. Na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala ngũmbanĩsye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ekali ma Ngũ masũmba kũmũkathĩĩa MCA Harrison Ngũi kwĩthĩwa eĩ na ũtongoi mũseo. Ĩseso ya kũvanda mĩtĩ nĩyatwaĩĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kya NYS kũya Yatta. Mũthembi ũla wĩthĩĩtwe aikonanw'a na kũũmĩsya kamwĩlĩtu kamwe kũya Kitui nĩwalekw'a. Na mũsyĩ wa kamwĩlĩtu kamwe kala keũweta kũvukw'a kuma kĩva Masinga kũweta menda aki na ũw'o. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũkethya ĩngĩ na ũthokya ũla ũkũndetheesya kũalyũla kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Tũendee kũneenany'a kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya ũtũmane mũkuvĩ 23915. Tũyambĩĩa nĩ kana ĩtina wa MCA wa wodi ya Ngũ Masũmba, ĩla yĩ Kibwezi, kaũntinĩ ya Makueni, Harrison Ngũi, kũtiwa nĩ thayũ kwĩ ĩyoo kwĩsĩla mbanganĩ nthũku ya lelũ kĩsionĩ kya Salama. Yu andũ ma mũkonyo wake matongoew'e nĩ Arnold Kakenyi Mũteti nĩ maelesya mũtũtia ta ũnaĩ mũndũ wĩna mũsyĩ wake vala watia mũka na syana inya. Kakenyi nĩwasya Ngũi anaĩ mũndũ wa andũ vala wambĩĩsye mũsyĩ wa kũsũvĩa syana ndiwa na kũvikĩĩa oyu mbee wa syana 200 nitethekete. O ĩngĩ, Ngũi nĩwawetwa ta mũtongoi ũnaĩ kĩthito nthĩnĩ wa mbunge ya Makueni na mũtongoesya kana na kũtongoesya komitii kauta vala ũnanyuvĩtwe ta mwene kĩvĩla wa kũtongoesya komitii ya silikalĩ sya mũtiũko nthĩnĩ wa kaũnti itatũ sya Ũkamba. Kennedy Mũlinge ena ĩ ngewa kwa ũliku. Ĩtu ya kyeva nĩyĩniinie wodinĩ ya Ngũ Masũmba ĩla ĩ kaũntinĩ ya Makueni kwĩ ĩyoo, ĩtina wa maũvoo ma kũmakya ma kũtiwa nĩ thayũ kwa ũla ũnaĩ MCA wodinĩ ĩsu, Mheshimiwa Harrison Ngũi. Harrison atiwe nĩ thayũ wake ĩtina wa mbanga nthũku ya lelũ ĩla ĩkĩtĩkie kĩsionĩ kya Salama valavalanĩ mũnene wa kuma Mombasa kũthi Ilovi, vala ngalĩ yake ĩkimanie kyongo kwa kyongo na ĩloli, mbangano ĩla ĩmũtiie we na mũndũ ũngĩ ũla ĩ ngalĩnĩ ĩsu mate thayũ. Harrison asakũiwe kwĩtha e MCA wa wodi ĩno ya Ngũ ũsakũaninĩ mũvĩtu wa 2017, kwĩsĩla kyamanĩ kya Wiper na kũvikĩa kĩkw'ũ kyake anaĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya kamitii ya maũndũ ma mĩtiũko mbungenĩ ya kaũnti ya Makueni, na anaĩ mũsakũe kũtongoesya ũmbano wa nzama ya maũndũ ma mĩtiũko sya mbunge itatũ sya Ũkambanĩ, ila nĩ Makueni, Masakũ na Kitui. Kumana na kĩĩ, kwĩ ũmũnthĩ, spika wa kaũnti ya Makueni nĩwatongoesye ma MCA ma kaũnti ĩno kũnengane ngethi sya ũkiakisyo kwa mũsyĩ na anyanya ma mũtũtia, aiweta ũtongoi wake tũtanaĩ wa Makueni yĩ yoka, ĩndĩ mbaka wa nza wa Makueni. Nĩasya kwa niaba ya mbunge ya Makueni na kwa niaba ya andũ ma Makueni, tũnengana pole nyingĩ mũno kwa mũsyĩ wa Harris Ngũi, mũka wake na syana syake, brothers na sisters make, na andũ ma kĩsio kya Ngũ Masũmba ward. Maono make matĩ ma Ngũ Masũmba, matĩ ma Makueni, already eanambĩĩa kũtongosya kwa nyanja syĩ beyond. O ĩngĩ, spika ũũ nĩwamweta MCA ũũ ta mũndũ ũnaĩ mũtongoi wĩ vata na mũuo na ũnaĩ na sila wa katĩ. Eĩ mũndũ, eĩ mũvindu kwa maũndũ make na kwĩkaa maũndũ kwa utaratibu. Was a peacemaker. Every time weetha kwĩna problem, atumĩa ala amwe twĩthaa twĩkwetye mbungenĩ ĩmwe, ĩsu nĩ Harris Ngũi, because he's a mediator, he's a voice of reason, na nĩ mũndũ wa mũa katĩkatĩ. So, nĩtwĩ na kĩmako ĩvindanĩ yĩĩ, na nĩtwĩkũendeea na kũmanyĩthya andũ mĩpango ĩla ĩngĩ kwĩthĩwa vo tũkwatĩanĩe na family na andũ ala angĩ monthe matonya kwĩtha maũsikĩte ũndũnĩ ũũ. Rose Dibo, ũla nĩ MCA mwoloote kaũntinĩ ĩno ya Makueni, aikiakisya mũsyĩ na anyanya ma mũtũtia, nĩwaweta kaũnti ya Makueni ta yasya mũtongoi ũnaĩ mũlau na ũtanaia ũthũ ngoonĩ. Na ndyosa mwanya kũkiakisya mũsyĩ wa Ngũi, family yake, syana na asyai, o na Ngũ yonthe Masũmba. Ngũi e chairman witũ, na nĩtwĩmwĩkwetye mũno. Na Ngũi eĩ mũndũ wa pekee, mũndũ ũtew'aa woo, mũndũ ũtanoasya anybody, mũndũ ũtaagw'ĩaa, ona wamũuma, ona wamwĩa ata Ngũi ndaneesĩ kwĩsyokethya kana kũtũngĩthya kwa ũthũku. Ithyĩ ta komitii nĩtwaasya mũno, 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 mũno. Kavindanĩ kau, Benedict Kaleche, ũla ũnaĩ ũmwe wa memba ma nzama ĩla mũtũtia ũnatongoesye nĩwamũmeta, aiweta mbunge ya kaunti ya Makueni ta yaisye mũtongoi ũla ũnaĩ na wĩnyivu na ũnaĩ ngũmbaũ. Nye, ta nĩnaĩ memba wa mbunge ĩsu, nĩna sadness mbingĩ mũno, na nĩtwa lose mũndũ ũnaĩ mũtongoi, ũnaĩ mũtongoi mũseo. Kwa Kĩsũngũ, nũnaĩ an articulate person, a humble, and he was actually an intelligent person. Kwoou, nũndũ wĩ tei mũno, lakini Ngai ndeka kwenda kwake. Tũineena na ũmwe wa andũ ma mũsyĩ nĩwaelesya kana mũtũtia nũneeyumĩte kũtetheesya andũ. Aelesya ũndũ wambĩĩsye sukulu ya kũtetheesya syana ndiwa na ila syĩ na ũvungũlu wa mamutha, sukulu na ĩla yĩ na syana mbee wa 200 kũvikĩĩa oyu. Mũtũtia eĩ na famĩlĩ ĩmwe nene mũno waadoptĩte syana ila woonie navingũe vaa Kĩkumĩnĩ, sukulu ya Small Home. Ndiwa syo, ndiwa na syana ila syĩ mamutha nĩwoonie syĩtesekea kũũya mũsyĩ, syĩtiwa syovetwe na makanda, na ingĩ iteũya. Na oona ũndũ ũsu wĩ mũnene mũno, syana isu iteũsoma. Na ooka Kĩkumĩnĩ Primary School, avavingũa Small Home, vala syana isu, saiti wa syana 200, ikomaa, ikaya, ikanyw'a, na nĩvo ivetaa mũsyĩ. O ĩngĩ nĩwaweta ta mũsyĩ na wodi nĩmaasya ndongoi, ndongoi na ĩla yĩyumĩte kũĩkĩĩthya maisha ma ene nthĩ nĩmaĩla kwĩsĩla nzĩa kĩvathũkany'o. Kĩsio kya Ngũũ Masũmba Ward, kuma nzĩa, kĩw'ũ, bursary, sukulu nĩsyatiwa. Na tĩkũlya andũ ma Ngũũ Masũmba Ward methe na ũmĩĩsyo na matĩtha na kũkiakiw'a kũnene, na tĩtĩendeea na kũka kũũ kwa mheshimiwa mũsyĩ, nũndũ ndeĩ mheshimiwa wa Ngũũ, eĩ mheshimiwa wa Makueni County. Nĩ wasyo mũnene kwa ekali ma kĩsio kĩĩ na mũno mũno kwa mbunge ya kaunti ya Makueni kwa kũmyasya ndongoi ĩnaĩ ngũmbaũ na mũtetei wa ene nthĩ, na yu kĩla kĩtiele nĩ nzama ya mĩvaka na ũsakũani vaa Kenya kũvangĩthya ũsakũani mũnini vaa Ngũũ Masũmba. Ndĩripoti ya Mũtongoi TV kuma Kĩkumĩnĩ ĩla ĩ Kĩbwezi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni, ninye Kennedy Mũlinge. Ene nthĩ ma kĩsio kya Ngũũ na Masũmba nĩmethĩwa maiweta kana Harrison Ngũi, ũla ũtiiwe nĩ thayũ kwĩ ĩyoo, na ũla nĩwe eĩ MCA woo, kana nũnamathũkũmĩte nesa na kũtethya andũ na syana ala manaĩ na mavata kĩvathũkany'o. Harrison atiiwe nĩ thayũ kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kwĩsĩla mbanga ya lelũ kĩsionĩ kya Salama, lelũnĩ mũnene wa kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi kũthi mũsyĩnĩ wa Mombasa. Ĩla ngwatie ũvoo ũsu, nĩnzitũkie mũno after na confirm kana nĩw'o. Na neethĩwa na kyeva na nakũnĩa andũ several. Amwe mandavya matĩsĩ na angĩ mambĩa nĩw'o, nĩmakwatie ripoti ĩsu. Nĩsitũkie mũno kũlingana na ũndũ ngwĩkalaa nĩ na mheshimiwa. Nakomana na mheshimiwa embĩtaa chairman Maleli, nakwa ndĩmwĩta mheshimiwa. Eĩ mũnyanyawa na nũkũndetheeasya katika maendeeo. Exactly, ta ndilikana tũyaka bodaboda shade, twacoordinateie nesa nĩ nake mpaka twamina. Mheshimiwa nũtatie kwĩka maendeeo maingĩ matanamba kwĩkwa nĩ andũ na mataaoneka katika Ngũũ. Ta twasya ũvoo wa malelũ, malelũ ala ũtemie, nyie nĩmwĩtaa twĩ tũnavika vandũ kalika oyu kweka ũmwĩta mheshimiwa, ngamwĩtaa mheshimiwa malelũ, kũlingana na malelũ ala anaatũkya, amwe mataatũmĩka. So, kwitũ andũ ma Ngũũ, na asa andũ ma bodaboda tũsĩla tũla twĩsĩlaa, nũtatie vyũ kũtũlaisisya. Weenthĩa nĩwatwĩkĩa tũ shortcut twa kumĩla na kũkĩlanĩlya vandũ va ũtinda tũyĩsĩla nzĩa ila ndaasa. Andũ ma Ngũũ nĩtwaasya, nĩtũkwĩw'a twaasya, asa andũ ma bodaboda nĩtũkwĩw'a twaasya. Nũndũ mheshimiwa twĩmũkũnĩaa o simũ anytime, na tũkaneena nake na akatwony'a o nzĩa ila tũtonya kwĩsĩla andũ ma bodaboda, akatũthuthya na akatwony'a twĩthĩwe na ngwatanĩo. Mheshimiwa witũ Ngũi wa Zakayo, e mũndũ wa maendeeo, na nĩetũtethetye mũno vyũ kũũ kwitũ Ngũũ. Na nĩtũũkwatanĩa nake, tondũ nĩetũeteete kĩw'ũ kingĩ kya Kilimanjaro, na ndovo ila syĩ inakwama, Ngũi nĩendee na kũivuvũa. Oyu tũũneena, vaa sokonĩ kwitũ twĩ na kĩw'ũ, na twĩkwatĩtye Ngũi. Eananenga mainjinia, kĩla kyumwa mainjinia moke ũsisya borehole, na nũtũtiie. Kwoou nĩvoya county government ya Makueni, o maendee o vala Ngũi ũvikisye, tĩtĩsĩ ũkwata mheshimiwa ũngĩ. Ũndũ nĩsĩ mheshimiwa nĩ wasa wakwa, na we wasa nde maũndũ maingĩ, na wamũtavya kĩndũ nũnavindĩĩasya, na e mũkilu, na nĩ mũndũ wa meko, na kuma tene atanamba nini, atanamba ũtw'ĩka mheshimiwa, nĩwakũnĩte, e bankless, nĩwakũnĩte maũndũ maingĩ mũno. Kwoou nĩ mũthũkũmi, na e mũndũ wa maendeeo, na nĩwaandĩkĩthĩtye syana mbingĩ mũno. Kwoou we e mũndũ wa maendeeo, ona vetw'ĩka ngalĩnĩ yake, ve o mũndũ etwete wĩanĩ, ve kana kevu etwetwe wĩanĩ. Kwoou we e mũndũ e wa wĩa, na e mũndũ e wa kũtethya, na e wa ngoo ndau. Nĩngwatiwe na kyeva, nĩnĩthĩiwe na kyeva mũno, nũndũ kũũya kwitũ village ya Katulianĩ, Katangi Mweinĩ, no naĩ na project naĩ anambĩĩa vu ya kũvingĩa kĩw'ũ na kwenda ũtũseũvĩsya ECD, na yu nĩndeelemile mũno nũndũ wa, na nĩna kyeva nũndũ wa mũvango ũsu. Kwambĩĩa ĩla nĩnamũmanyie, kana ĩla namũmanyie, mbee nĩ mũndũ mũvole, na nĩ mũndũ waũkĩĩte Ngai, na nĩ mũndũ mũvole na ũte maũndũ maingĩ andũnĩ, ona athatĩte ndũmanya. Ũnamũthatya, ndũmanya kana we nĩ mũthatu, nũndũ nĩ mũndũ wĩsĩ kwĩkala na andũ na wĩ ngoo nzeo. Na ĩndĩ tũtũma ngethi sya ũkiakisyo kwa andũ ma mũsyĩ na ekali ma Ngũũ Masũmba na kaunti yonthe ya Makueni. Kuma vaa Mũtongoi TV, osai ngethi sitũ sya ũkiakisyo. Tũiendeea nĩ kana mũtavany'a ũmwe kwa ĩsyĩtwa Father Japheth Kĩmanzi kuma kaunti ya Kitui na ũla ũnathũkũmaa ta mũthembi kĩsionĩ kya Kabati na ũla ũkũtũlwa mũtĩ kwa kũvithũkĩa na kũũmĩsya kamwĩlĩtu kamwe ka sukulu nĩ kana kũvitha ũkũsĩ wa ndeto ũkũkonanw'a nasyo kana nĩwaitavisye kamwĩlĩtu kau na makwata mwana ĩmwe. Yu nĩwalekw'a ũmũnthĩ nĩ koti wa Kitui kwa kĩla kyawetwa ta kwĩthĩwa vate na ũkũsĩ kuma ngalĩko ya kamwĩlĩtu kau. Onesmus Kyalo ena ĩ ngewa kwa ũliku. Koti wa Kitui mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩwavyaĩe ĩtheka ĩkoani ĩla ĩmwĩvũĩlĩte father wa kanisa ya Katoleki dayosisinĩ ya Kitui kwa kũmũvũa na kũmũũmĩsya mũndũ mũka ũmwe na kana kake ka ũkũũ mũnini kĩvalonĩ kya Mũthale, Kitui, ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui. Japheth Mwove asomewe mavĩtyo aa kotinĩ wa Kitui kwĩ matukũ 3 mwei wa 12 mwaka wa 2015, vala waleanile mavĩtyo aa e mbee wa mũsili wa makoani kotinĩ wa Kitui kwa ĩvinda yĩu, Esther Boke, na vala walekilwe na bondi ya kĩmanza kya silingi 100,000, na vala ĩngĩ wanengiwe yanya ya kũĩva mbesa selesele silingi 10,000 vandũ va bond. Ĩkoaninĩ ĩĩ, amũkũnĩte mũndũ mũka ũmwe kwa ĩsyĩtwa Veronica Mũtua na kelĩtu kake ka ũkũũ mũnini Lilian Mwĩkali. Ĩkoaninĩ ĩĩ, na ĩla yanengelwe mũsili wa makoani kotinĩ wa Kitui Stephen Mbũngĩ, yĩthĩĩtwe yĩendee na vala ũmũnthĩ yamina na kumw'a ũtw'ĩo. And that in particular, on 8th January 2018, he sent a text message to her saying this, it is in Kiswahili, "Hata kama huchukuangi simu zangu, wewe jua Move wako atakuja kuwekwa ndani. Na ujue si yeye alituchapa. Mimi niliguess tu ni yeye, 'cause hakuwa anachukua simu zangu. Nikicall sasa, nilifanya tu kuimagine. Tena si mimi nilipeleka kesi mbele, 'cause sikuwa naona wala kufikiria. Kuna majirani hapo chini ya kwao walinisaidia na wakaripoti polisi. Nilishtukia nikiwa Muthale hosi na mtoto wangu. Sasa hata usimwambie hizi mambo. Naogopa sana, sitaki kuwekwa ndani mwenyewe. Ainengane ũtw'ĩo wa mũthya wa ĩkoani ĩĩ, mũsili ũũ wa makoani nĩwaweta kwĩanana na ũkũsĩ ũla ngũsĩ sya ĩkoani ĩĩ ineethĩĩtwe iyumya nĩ kana vai na ũkũsĩ wa kwĩana kana Father ũsu nĩwe wamavũie matw'e na maumĩsye mai. Make this court have a doubt as to whether PW1 is a witness of the truth. There being no other eyewitness, it will be unsafe for the court to base its finding of guilty and the conviction of the accused on evidence alone. This case could have been properly been solved if forensic investigations were done on the items collected at the scene. This case being so unfortunate for an innocent minor sustained grievous injuries, which has impacted on her rest of life. This being a court of evidence with a very heavy heart, the court of evidence and law, they have no choice other than to let the accused have the benefit of doubt and I'll acquit him under 215 of the charge facing him. Set free unless lawfully held, let or fail 14 days, explained. O na ũu wĩ o vo, Lilian nĩwanengwe mĩthenya 14 ekye appeal ethĩa ndaneanĩwa nĩ ũtw'ĩo ũũ, kĩndũ kĩla kyatumwa atw'o kya mbu kotinĩ wa Kitui. Kwa majina naitwa Veronica Musali Mutua, na nimekuwa kotini leo, kulikuwa na judgment ya kesi yangu. Lakini venye judge ametoa hiyo judgment, mi sijapata haki na mtoto wangu. Mtoto wangu ni mlemavu, father alituchapa, mtoto wangu amekuwa mlemavu zaidi, huwa hanisaidii, hasaidii huyo mtoto, na nilikuwa natarajia haki nipate kwa court. Lakini alituma msichana anaitwa Rose, akakuja akani boyfriend. Na huyu msichana venye alini boyfriend, akachukua simu yangu, akaandikia father messages na simu yangu. Na alikuwa analala hadi kwangu na Msonga alikuwa customer wangu. But finally huyu msichana nilimuona kwangu anakuja kutoa ushahidi kwa court, anakuja kutoa ushahidi ati kwamba ni mimi niliandika hizo message na nikamwandikia. Sasa hizo message ndizo zimefuatwa na ndizo zimefanya hii kitu ishindikane. Lakini mimi sijapata haki, but ninaomba haki, nipate haki kwa mtoto wangu, 'cause mtoto wangu amekuwa mlemavu, haoni na hatembei. Na mimi niko na mzigo mwingi sana. Ni mimi tu nalea mtoto wangu. Father alinikosanisha na wazazi wangu. Alinikosanisha na wazazi wangu hadi wakawalipa school. Sasa naomba usaidizi kupitia kwa mashirika ya Good Shepherds kama FIDA, 'cause mi sijapata justice. Naomba FIDA inisaidie na mashirika mengine kama Human Rights waweze kunisaidia, 'cause mi niko peke yangu, niko na mtoto, siko job, nakaa kwa nyumba ya kukomboa. Mtoto anahitaji pampers na vitu zingine, mahitaji mingi sana. Nimekuwa nikipitia maisha ngumu sana na huyo mtoto. Naomba tu usaidizi. Kĩripoti Vilingi wa Maũvoo kuma nza wa koti wa Kitui ũla wĩ kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ nĩ wĩkwatyo witũ kana mwĩĩtu ũsu nũkũvikĩa na kũkwata aki ĩla waĩlĩte kũkwata. Na ĩndĩ ngewa ĩsu nĩyo kwamba kũtũtwaa ũthyũmũonĩ wa mbee nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, kĩla weteewa ninyie Veronica Syombua na mũtai waitũ, ũla nĩ The Reverend Grace Kalama. Ti kĩndũ kĩngĩ wĩsĩ. Ũkakũlya mwĩĩtu wĩtwawa nĩkĩ? Nĩ kenda ngomasye nũndũ ĩw'a. Kĩveti kyu kĩendaa nza, na mũtumĩa ũsu wendaa nza nũkoseaa. Na nĩkyo kĩtumi twĩ vaa ĩndĩ tũũtavya itumi, nĩ kenda ũsisye ũthalaany'e. Ũsisye nĩ kĩthĩwa Ũsisye kyaku nĩ kĩva? Ũsisye kĩtumi kyaku nĩ kĩva? Mũndũ ũsu avikĩĩa na kwĩw'a, ĩkĩa vitii, ethĩwa nĩ kũua ua kalĩu kaseo, malĩu mekwongela vinya mwĩĩnĩ. Nĩyonete maũndũ. Nĩyonete maũndũ na nĩenda nambĩlĩlye na kwasya aũme na aka mombĩtwe kĩvathũkany'o nĩ Ngai. Na thĩna wa aka nĩ kũkwatwangwa, nĩ kwĩw'a, kwĩtawa kwĩw'a. Aka nĩ kwĩw'a, na aũme nĩ kwona. Kwona. Ndeto nĩ ilĩ. Aka thĩna woo nĩ kwĩw'a. Ũtawaĩte mũndũ mũka vayũndũ. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea si kĩtanda. Mwaka ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte, the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Kambuni wa yĩia wa Meru Highlands Dairy nĩw'o ũtongoetye kwa ũseũvyo wa yĩia ĩla ĩseo vyũ vaa Kenya. Nĩtũseũvasya yĩia mũthemba wa Lisha Fresh na ĩla nĩ ĩseo vyũ kwa mũsyĩ waku w'onthe, na ĩngĩ twĩ na Maspoa ĩla ĩtonya kwĩkala myei ĩtatũ ĩtathũka. Na no ũthooe Lisha Fresh kana Maspoa ndukanĩ yonthe ĩla ĩ vakuvĩ naku. Na ĩngĩ no ũkwate yĩia yitũ kwĩsĩla wholesalers na distributors maitũ vaa Kenya yonthe. Kwa maũvoo mbeange, neenany'a naitũ kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0748024381, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla info@meruhighlands.co.ke. Lisha Milk, chaguo letu, afya yetu. Are you looking for a TVET accredited college to enroll in? Do you want to translate your passion for beauty into a successful career? Linton's Academy offers you TVET accredited diploma and certificate programs, including skincare, makeup artistry, beauty therapy, and nail technology. Our world-class trainers guarantee quality education in a friendly and well-equipped environment for you to join the global beauty business. Join us for the May intake and learn about prestigious cosmetic brands in the world while standing a chance to work for our partners. For more information, call us on 0714 870 037 or visit us in Westlands, Ken Road Towers, third floor, on the northern wing. Linton's Academy. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũendanie ĩmwe na tũiendeea na kũneenanĩa kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya ũtũmanĩa mũkuvĩ 23915. Ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko, minista wa amũika na mĩvaĩ Mwandu Margaret Kobia nĩwatongoesya ĩseso ya ũvandi wa mĩtĩ kĩmanyĩsyonĩ kya NYS Yatta kũya Mavoloni nĩ kaũntinĩ ya Masaku. Turn to your right and salute. Follow. Kũvikĩa yu, mĩtĩ 2000 nĩyavandwa kĩmanyĩsyonĩ kya anake vaa Mavoloni sub-kaũntinĩ ya Yatta, kyathĩnĩ kĩla kyatongoew'a nĩ minista wa ũthũkũmi, amũika na mĩvae, Mwandu Margaret Kobia, ũla nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ waelesye kana ũvandi wa mĩtĩ wĩtetheesya vanene kũvikĩa kĩwango kĩla kĩkĩĩtwe nĩ silikalĩ kya kwongela ũtalo wa mĩtĩ vaa nthĩ ya Kenya. As you are aware, government target of achieving 10% tree cover for the whole country by the year 2022 is on. Therefore, during the month of May and during the month of June, government ministries, departments and agencies lead exercises of planting trees. So today, on 16th June, we are here at Yatta to plant over 2,000 trees. The reason why we came to National Youth Service, National Youth Service has a program of tree planting, or what they call Greening Kenya. And they are always planting trees in the 21 units and also growing some seedlings, which they also donate to other organizations. Ũngĩ kũmbĩa nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kĩla kyatwaĩwe vaatĩĩwe mawalany'o ala mekĩĩtwe nĩ mũvea wa ũiiti vaa nthĩ wa Kenya, nĩwaelesye kana ũvandi wa mĩtĩ nĩw'o ũsũngĩo mũnene wa mawalyũku ma nzeve ala maendee na ũkũsĩĩwa isionĩ sya Ũkamba, o na nthĩ ya Kenya yonthe. Because on deforestation, we have found that our country is experiencing sometimes a lot of drought that causes famine. It is also confusing the farmers, which means they cannot be able to plant when they expect to plant, or when they plant, then it doesn't rain. So one solution of addressing those climate change is having at least a 10% tree cover. Nake avisa mũnene wa NYS Matilda Sakwa nĩwaelesye kana anake ma NYS nĩmeyũmbanĩtye kũkwata mbau ũvandi ũsu wa mĩtĩ. O na ĩngĩ Matilda nĩwaelesye kana o na kũtw'ĩka kwĩ ũwau wa corona, imanyĩsyo ii sya amũika nĩsiendeea na kwosa anake nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana nĩsyakwata ũtũĩka na maũndũ nĩmaendeea na mbee. But as we have said before, we really take care of ourselves so that we don't have this COVID coming within the units. And so far, we have had no issues towards COVID within the units and also at the college. Right now, as I'm speaking, Madam CS, we are having the recruitment throughout the country. Silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa mĩtitũ vaa nthĩ ya Kenya ĩthĩĩtwe ndũthingĩlĩla mũno ũvandi ya mĩtĩ nĩ kenda kwongeleela ũtalo wa mĩtĩ na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Kuma sub-kaũntĩnĩ ya Yatta, kĩmanyĩsyonĩ kya amũika kya Mavoloni, syĩtwa wakwa nĩ Daniel Mwongela. Nĩ mũvea Daniel Mwongela. Tũendee nĩ kana kamwĩlĩtu kamwe ka ũkũũ wa myaka 13 kuma ũtũinĩ wa Kĩvaa, ĩla yĩ sub-kaũntĩnĩ ya Masinga, nĩkaendee na ũmantha ũtethyo ĩtina wa kũvukw'a nĩ mũndũũme ũmwe kuma kĩsionĩ kĩu na ũla ũkũwetwa ta wa ũkũũ wa myaka 40. Kamwĩlĩtu kau nĩkanakwatie maũmĩsye. Ĩkoani yĩu nĩyĩkiw'e ĩtheka kwa kĩla kĩwetiwe ta kwĩthĩwa vate na ũkũsĩ kotinĩ wa Kĩthimanĩ. Yu andũ ma mũsyĩ wa kamwĩlĩtu kau nĩmakũlya matetheew'e kũkwata aki. Mwĩsilwa nake maũvoo meweta ta ũlekilw'e. Lina Mũsangi ena ĩngewa kwa ũliku. Mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Matanginĩ wodinĩ ya Kĩvaa sub-kaũntĩnĩ ya Masinga kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmamĩĩe silikalĩ ĩvikie kũmatetheesya ĩtina wa mwana woo wa mwĩĩtu kũvukw'a mwei mũthelu. Mwĩĩtu ũũ na ũla nĩ wa kĩlasi kya thanthatũ na ena ũkũũ wa myaka 13 nĩwaeleisye kameme kaa ka mavisa ta ũũ. Nakililye ndĩthya mũndũ ũsu, nakililye ndĩthya kĩoko ooka, ndĩthya kĩthekanĩ. Na ambĩthya kĩthekanĩ, angungĩa, angwata. Na ĩtina wa angwata, ambĩa ndikew'e mbu. Na ambĩa ndikew'e mbu. Na ambĩa ndikew'e mbu. Ambĩa nĩwa mbu nũkũmbĩkĩa mũthanga metho. Na ambĩa nathi ũweta nũkũngũna. Na vala tũũkomanĩa, aimbũaa na ithi akambikya kĩw'ũnĩ. Na ambũa, anenga silingi 100, na ambĩa ndikathi ũweta. Na mũndũ ũsu nũnambanangĩie maisha makwa. Na nĩenda ũndũ silikalĩ mũtonya mũvikĩe na kũmwosa hatua yake. Nake inyia wa mwĩĩtu ũũ nũnaisye kana ĩtina wa kĩko kĩĩ, nĩmakũnie livoti kwa volisi na matwaa mwana sivitalĩ. Livoti twaendie nĩ Kĩvaa sivitalĩ. Atwaendie Kĩvaa sivitalĩ, mwana nĩwathimiwe. Mũsyai ũũ ĩngĩ nĩwasya kana mwana wake bado no ũendee kũkitana na maũmĩsye ĩtina wa kĩko kĩĩ. Yuyu kuma vu mwana wakwa nĩwanangiwe, ethaa na thĩna wa mamutha, nũndũ ekalaa akesethya nũkwalw'a, nũkwalw'a, nũkwalw'a. Mwana wakwa nĩwanangiwe, nyie ndyĩsĩ ũndũ tũtonya, ate silikalĩ ĩndetheeisye, vai ũndũ ũngĩ ndonya. Ĩthe wa mwana ũũ nake nĩwaisye ĩtina wa kũkũna livoti volisi, mwĩsilĩlw'a ũũ nĩweekĩiwe mbĩnĩ na kũthakw'a kotinĩ wa Kĩthimanĩ. Na matwĩa Monday nĩw'o tũkai kotinĩ avingũe mashtaka. Ĩla naendie vovo, nyie ndyaĩsa ona iũngama kotinĩ, na ndyaĩsa ona ilikw'a kotinĩ nthĩnĩ. Na kuma vu nakũnie mũsikalĩ namũkũlya kyaũ kĩendeeie. Mũsikalĩ nĩwambĩie, Prosecutor oona faili syusũĩtw'e naĩ, na namũkũlya twĩseũvye ndĩĩ, ambĩa ũsu ti wĩa wakwa, nĩ wĩa wa koti. Ĩtina wa ũsũngĩo ũũ, mũtumĩa ũũ nĩwoosie ĩtambya ya kũvika kwa OCPD wa kĩsio kĩĩ kũmanya nĩkĩ ĩkoani yĩĩ ĩtaaoswa kwa nzĩa ĩla yaĩle. Nĩnaendie kwa OCPD nakũlya, na nĩneeiwe ĩkoani nĩyĩnekiw'e ĩtheka nĩ prosecutor, na nĩnanengiwe valũa ũla waumie kotinĩ ũmũleketye. Yu nĩwamenda silikalĩ ĩlikĩle katĩ nĩ kana mwana woo akwate haki. Nĩnakwatiwe nĩ kĩũũyũ kingĩ mũno na nakũlya haki sya syana syaendie akũũ. Na neew'a naseng'a mũno, kwetha mũndũ ate na mbesa, ĩkoani ĩkaanangawa o mũthemba ũsu. Kũu nĩw'o ngũĩaa silikalĩ vatonyeka syĩndũ sya mũthemba ũsu mũndetheesye nũndũ nĩndũĩte ũndũ nĩtonya na ngasindwa ũndũ ndonya ĩka. Nũndũ no ngũĩa syana ila ingĩ, na kũu kwitũ kwĩna nzaa mbingĩ mũno. Nĩndatĩte kũthyũũka ũndũ ndonya ndimantha haki ya mwana ũsu, na mwana no nĩendee na kũitia ona no nĩnamũtwaĩte o matuu. Ai athimwe ethĩwa ena ũwau mwingĩ mũno. Anthony Mũsyĩmi, na ũla nĩ mũtũi kĩsionĩ kĩĩ, nake nũnaisye kana ĩtina wa kĩko kĩĩ, we vamwe na atũi angĩ nĩmamanzie mwĩsilĩlw'a ũũ wa ũvukany'a na mamwĩtĩa volisi vala wavikĩie kũkwatwa. Nenda silikalĩ ĩtũmanthĩe ũndũ tũtonya kwĩka nũndũ mwĩkalĩle ũsu ti mũseo kĩsionĩ, kwananga kĩsio. Ata syana ikakwatawa na kĩndũ kĩthelelo vaa kĩsevenĩ. Ene, kwoou silikalĩ ĩmanthe ũndũ ĩnĩĩka nũndũ mwĩkalĩle ũsu ti mũseo wa kĩsio. Kĩĩo kya mũsyĩ ũũ nĩ silikalĩ ĩvikie kwosea mwĩsilĩlw'a ũũ wa ũvukany'a atũa ya kĩmĩao. Kuma ũtũinĩ wa Matanginĩ, sub-kauntinĩ ya Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, ngũripotĩa vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ nĩ wĩkwatyo witũ kana kĩĩo kya mwana ũsu na asyai make nĩkĩkũvikĩĩa na kũthĩnĩkĩwa o vamwe na kwĩw'ĩka. Tũiendeea nĩ kana ene ianda ma ũĩmi nĩmatwaĩĩsya kĩkalo mũsyĩnĩ wa Ilovi kũneenanĩsya ĩũlũ wa ũseo na ũthũku wa ndawa sya kemiko na ila itũmĩkaa mĩmeanĩ na ila mamilioni ma ene nthĩ matũmĩaa. Ve na vata wa ene nthĩ kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo na malĩu na mbaa syĩndũ sya mĩũndanĩ ila iĩmĩĩtwe na kũseũvĩwa vaa Kenya. Ngwatanĩo ya aĩmi na atanĩthya ma syĩndũ sya mĩmea meweta kana ĩĩ noyo nzĩa yĩ yoka ya kwaka ũĩmi na syĩndũ ila iseũvĩaw'a vaa Kenya. By the way, we have used these products until today. All of a sudden, we wake up in the morning and say, "Now we don't want to use them." What has happened? What has changed? Who has given us a scientific proof? And then where is the space of science in this all? Can we go together? Ene syanda aa nthĩnĩ wa ũĩmi meweta kana nthĩ mbingĩ sya nza syĩthĩĩtwe iisukumĩĩa mĩao kwĩsĩla kwa makundi mate ma kĩsilikalĩ na kwendekethya kũvingĩa malĩu maingĩ ala maseũvĩw'e vaa Kenya maitandĩthw'a nthĩ sya nza. Perhaps because the majority of our products are going to the EU, EU thinks now they can bully us. We are not saying anything wrong with setting the rules. We are saying under WTO, there is an obligation to any country that changes their regulation to support the other trading partners to be able to bring them to that level, giving them a grace period and considering their position. That is called trade and is partnership. And that's why we negotiate trade partnership. Meweta kana ve na mawendekethyo kuma kwa atandĩthya anene ma nthĩ sya nza mena kĩeleelo kya kwĩkĩa wia katĩkatĩ wa ene nthĩ kana kambuni mbingĩ vaa Kenya syĩthĩĩtwe iiseũvya malĩu mena itina sya ĩũlũ sya ndawa sya mĩũndanĩ. For one pesticide to go through, to be approved in the country of origin where the product is going to come from before it's registered locally here, it must go through 140,000 tests, which is quite very expensive, and it must be demonstrated to be safe for use. It takes up to 9 years and costs takes about 25 billion. This is local, like all the budget for judiciary, for one product. And all nations share and accept the same data because it has been done under international standards. The same way we are accepting vaccines, the same way we are accepting medicines, that they have been gone through a regulatory approval process that has been recognized by all nations in the world. And therefore, whatever goes through that one must be acceptable. However, local testing and approval process must be done, and therefore that's the reason why. Ngwatanĩo ii yu nĩsyakũlya silikalĩ kwĩsĩla kwa ayumbe asakũe na silikalĩ sya kaunti ikwate mbau na kũseũvya mĩtalatala ya kwĩkĩa vinya, kũsũvĩa na kũseseea nĩma na viasala wa ũĩmi vaa Kenya. Nzĩa ĩla yaatĩĩwa nesa yĩthĩwa yĩisũvĩa mawĩa maingĩ ma ene nthĩ ala mekwatasya vanene ũĩmi. I'll speak for fresh produce. We are currently at 150 billion on average, annually. If we stop using plant protection products, we will lose 70% of that instantly. So 70% of 150 billion, we are losing it instantly. And that is not going to be tomorrow, it's going to be immediate. Because by the time we deliver our product to the market, our product in the market is an outcome of a process. Can I repeat that? The product we take to the market is an outcome of a process that starts from soil, seed, production, until you get to harvesting. So the entire process is compromised as soon as you stop at one point. One, we will not even have seeds, quality seeds, to allow us to work. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea mwandĩki witũ kuma Kĩtambasĩ, Benjamin Mwaka. Mbiti nĩ nyamũ yĩsikie ta mũisyo thayũnĩ wa ene nthĩ. Ĩndĩ yu kya ũseng'ya nĩ kana ekali ma ũtũi wa Ũtoonĩ kũya Matũngũlũ, kaũntinĩ ya Masakũ, nĩmekalaa na mbiti ũtũinĩ woo, na vala matũmĩaa ngunga ila mbiti ii syĩvithaa kũkusya atalii. Kwĩanana na ene nthĩ asu nĩ kana mbiti ti mũisyo kwoo, ĩndĩ mbiti isu nĩ mũisyo kwa indo syoo. Mboni Mũtĩsya ena ĩlivoti kwa ũliku. Mbiti, kana ĩla yĩsĩwe nĩ Mũkamba ta kathĩmbũ, nĩ nyamũ yĩ ngewa syĩ mũyo syĩsĩwe nĩ Mũkamba, na aingĩ nĩmendeew'a nĩ kwĩw'a ngewa ĩno ya mbiti. Ũtũinĩ wa Ũtoonĩ, sambu kaũndĩnĩ ya Matũngũlũ, ene nthĩ nĩmekalĩte na nyamũ ino mbee wa myaka 50 kũvika yu, na Mũtongoi TV nĩtwatambũka kĩsionĩ kĩĩ. Teethĩie tĩisyawa nasyĩthĩie vo, syũmbĩtwe na mũmbĩle ya Ngai, na syĩnthawa maũndũ maingĩ ala ithyĩ tĩsomete vo. Mbee, nĩtwonete nĩvethĩawa mbiti ila itũaa vo ndatĩkanĩ ĩno, na nĩkwĩthĩawa nzee ila syĩkalaa kũu maimanĩ, na nasyonete mwaka wa 1969 nĩ mũnini, na kuma vau no tũendee na kwona ũvandĩlĩku ũla wĩnthawa vo, na nengĩ kũkaa andũ kuma kũndũ na kũndũ. Ngunga ila ilikawa na andũ maenda kwona nyamũ ino syusũĩte kĩvindu, nasyo mbiti syumalaa masaa ma ũyo ĩla syũmantha kyaũya. Yu syathi, sinekalile mũno itoka. Yu nĩndĩ inesie ũka ĩngĩ. Syĩ o vo, o na yu. Tũyĩmbwaa na wia nengĩ na nĩtamanyĩanĩie asyo ĩ. Na tũivika saa ũmwe syĩmbwaa syumie ĩ. Ekali ma vaa nĩmasumbũĩtwe nĩ nyamũ ino kwa ĩvinda yĩasa, o na kwĩthĩwa matavisye mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, na yu mo nĩmeeyĩtũkie na maamũa kwĩkalany'a na nyamũ ino. Ĩvinda yĩvu ĩtina, mbiti syatũthokoete na livoti ĩkavika kũla kwĩ silikalĩ ya nyamũ, na nĩmookie meekĩa mĩteo, ĩndĩ vayĩ ĩmwe yaaĩsa ũkwatw'a. Nthĩnĩ ya kĩsio kĩĩ kwĩ andũ meevundĩisye na nĩmakuie mbiti ĩmwe na maimamĩa kĩnyama. Amwe ma mũika mayendeew'a nĩ kũtembea ngunganĩ ii na kwona nyamũ ii no maikĩaa, na yu no mendaa ivetangwe, ĩndĩ vayĩ ĩtambya yaaĩsa kwoswa nĩ mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ ithi sya kĩthekanĩ. Mona kuma nĩ mũnini nasyawa oou no twokaa ũkunga o kũu twĩ syana. Ũkethĩa saa ingĩ no twĩw'a wia nũndũ twakungaa na mĩvĩla tũkwatĩtye andĩ voya nthĩnĩ andũ ĩthĩa kwĩ kĩvindu kingĩ mũno. Tũikĩta ũsyoka ĩngĩ nũndũ nĩtũũkĩa ku nthĩnĩ. Kwoou tũyĩũtũnga o mũvea nũndũ wa mai ma kwĩntha o kũũ kwitũ, nũndũ no tũkaa ĩyĩenjoy o kw'o, no twonaa atalii o mokaa o makeyĩenjoy. No yu kĩla ngũlya kana nĩvaumĩla mũvea ũkoka ũkaka o kaindo vaa ũkethĩa atalii mooka mayũka kwĩyĩenjoy o mana, no meũtia o kĩndũ o kũu. Ũkethĩa nakyo nĩ kya support o kũu kana maima makĩwa o nesa nũndũ wa wĩthĩe mainalindĩka na mbiti ii syĩ kw'o. Ndwĩthĩa no syavetangwa nũndũ no syĩnthaa o na mũisyo saa ingĩ no syĩsaa o mbũi mũno indo ene oou. Ũndũ ũla ũmanengaa vinya nĩ kwĩthĩwa mbiti nĩkĩĩte kyeni, namo nĩmendaa kwĩloela mbiti masaa ma wĩoo ĩla syaumĩla. Mbiti nivamĩaa indo na niĩsaa indo, lakini mbiti kĩla kyayo yĩ wia nĩkĩaa kĩndũ kĩtawa kyeni, Na vailyĩ o ta ũu, mbiti nĩ kĩndũ kĩmwe mũimu mũno kwa andũ kũkĩloela. Mbiti yĩ maumbile mayo, mbiti yĩ malaa, ve ingĩ ndune, kwoou nĩ mĩthemba mingĩ. Na wakati ũũ twĩ na mbiti ila nene syĩ malaa. Mbiti ithi nisyaanaa, ĩ namba nĩyongelekaa, nũndũ kwambĩĩa tambĩĩe kwona ilĩ, na yu ĩtonaa o na kuma itano kũsonga na mbee. O na ũu wĩ vo, kũtw'ĩka mbiti ite mbonekangi, ene nthĩ ma vaa nĩmatanĩaa kwĩthĩwa me na mbiti vaa na kwĩloela yĩla menda kũsyona. Na ĩndĩ kuma vau mbaka ũmũnthĩ, nĩsisomethetye syana mbingĩ na kwona maũndũ maeni, nũndũ ti ta ve vandũ vangĩ nthĩnĩ wa Kangundo County kana Machakos County yĩthĩawa yĩ na ngunga ingĩ ta ithi. Kwoou kwitũ twĩasya syĩthĩawa syĩ vaita kwa kĩsio kĩĩ kitũ. Na syĩndũ isu ta syana mbingĩ iyĩsĩ mbiti inasyoneie vaa maimanĩ aya. Mbiti nĩ nyamũ, na kaingĩ twĩsĩ kana syĩkalaa kĩthekanĩ, ateo vaa syĩkalĩte na andũ nĩ ũndũ wa kũsaanĩsya, namo measya ti mũisyo, nũndũ kavinda kaingĩ syaumaala syendaa kũndũ kũasa, ĩndĩ nĩ mũisyo kwa indo syoo. Vilingi wa maũvoo kuma Ũtoonĩ, sub-kaũntĩnĩ ya Matũngũlũ, nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngewa ĩsu ya Boni Mũtĩsya yĩtũnenga ĩvuso yĩngĩ. Twambe kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka o nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na ndiũlikana twendee na kũneenanĩa kwĩsĩla nambanĩ itũ ya ũtũmane mũkuvĩ 23915. Siasa sya mĩsyĩnĩ. Mamlaka ni kama uhai, siku moja utakuwa hauna. Namea kĩndũ kĩndĩ kĩthũku ngaumangwa kũu mitandaoni, pepo mbaya. Lazima tuangalie mambo ya jamii. Lazima tuangalie the bigger picture. Wewe tengeneza kitu inaitwa Machakos Aid, si kuna USAID. Kile tunataka ni maendeleo kwa watu wetu. Nitahakikisha barabara zetu ziko sawa. Siasa sya Ũkamba. Ekai nĩneene Kĩkamba, mũtavye ũndũ ngwasya Wambua. Twĩenda ũkomanĩa mesanĩ ntheu twĩke alĩ kwĩkwa alĩ. Ĩ, mũkona mũthamasya mbeta atũe kĩthũinĩ kya Kalonzo na kwasya, "Sawa." Ona akalalia atwĩle vaa ĩũlũ mbona ngamũtũngĩa kĩveti kyake nĩmwe kĩveti tĩkĩĩ nĩ seneta. Mbaka kyũũ kya Mũkamba kĩsĩvo nzaũ. Siasa sya Kenya. Akina mama wetu hawana maji, vijana hawana kazi. Personally, Raila never talked to me about no kuyukomana na Uhuru. But when it happened, nikasema, "Hallelujah." We need, like, a corruption, anti-corruption commission within the constitution. Sisi, we are hardworking, hatutaki handouts. Mr. President, even I heard you say you would be happy one day to see a woman president. Why don't you say it is Charity Ngilu? Ĩkũmbĩ ya siasa nĩ kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Benga. Solo. Rhythm. Bass, ithembe, mũyo wa wathi, ndwelekanw'a nongi. Yu kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Andĩka ngoonĩ yaku kana nĩtwakwatha kĩlungu kĩte maĩla kya mbathi sya benga. Kĩĩ nĩ kĩnene. Kĩĩ nĩ kĩnene. Ĩkwatĩle nesa ũlũme, ndũkakooloke. Nĩ kyavya ngwatĩlo. Kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, kwambĩĩa saa 7:30 nginya saa 11, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbaya chajitembeza, kizuri chajiuza, ndio maana mimi sina pupa ya maisha kweli. Alo, kaĩ ngosa simũ yaku eka na haraka wĩmbo ũsembete mũno. Atwĩkie ona mũndũ akwata mbesa ndesa ũya malĩ nesa nĩ ũtinde wa ũkũnĩwa simũ. Ye? Ndũkeneye mbesa, na nĩngĩ yo kĩla kĩvo ya ũthũku ũla ĩvo kava ũkaĩsa mbesa nesa wĩvingĩe wĩ weka. Nũndũ atĩ nyamũ ii syaetie thĩna, wakwata nĩ thĩna, simũ nũkũnĩwe. Wakwata wĩĩwa mbesa ii ti sya mana, ii we ũnũnalikile kya malĩ. Na nĩ malĩ yaku wĩkĩie vitii, ĩndĩ kĩtai. Kĩtai vu mũsyĩ kwenyu kana ũtũinĩ, polio kw'o mũndũ wĩ kolona, mũndũ wakwa nĩwathela, ndambĩĩisye ũthemba, ndiamũtavisye, ndiamũtavisye, ndambĩĩie. Kalonzo simu waku nye ndũkambĩĩsye asyai, nakwa nĩnambĩĩisye. Kwata Skiza tune ya malĩ yaku, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600247 kwa 811. Vera Beauty College. Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. We offer courses in fashion design and creative arts, beadwork and embroidery, interior soft furnishing, flower arrangement, hairdressing, teaching skills, TOT, events planning and management, entrepreneurship, and many more. Register now and visit our website, www.verabeautycollege.com. You can also call us on 0725 923 550, Nairobi branch, 0725 000 706, Meru branch, 0722 227 428, Thika branch, 0728 087 689, Eldoret branch. Vera Beauty and Fashion College, a center of excellence. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũtambanie ĩmwe nthĩnĩ wa maũvoo ala matialĩte nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Silikalĩ sya kaũnti nĩsyakũlw'a syĩthĩwe iithĩnĩkĩa mathĩna ala makomanaa na athũkũmi mĩveanĩ kĩvathũkany'o. Ũu nĩ kwĩanana na Margaret Nyakango, ũla nĩ mũũngamĩi wa maũndũ ma mbajeti vaa Kenya, kana Controller of Budget. Margaret ĩngĩ nĩwaweta kana nĩvaĩlĩte kwĩthĩwa na walan'yo mũseo wa kũthĩnĩkĩa mathĩna ma athũkũmi asu. Angelina Mose nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Margaret Nyakango, ũla nĩ mũũngamĩi wa budget vaa Kenya, nĩwakũlya silikalĩ sya kaũnti ivikĩe kwĩkĩa mawalany'o maĩlu nĩ kana kũkitana na syĩko sya kũthĩnw'a kwa athũkũmi vaa Kenya. So ofisi yangu kitu tunafanya ni kuhakikisha every time requisitions zinakuja for personnel emoluments, we are given an analysis to show who are the permanent employees, who are the temporary employees, and for how long they have remained temporary. And we have raised this matter with the counties, and we are monitoring to see that as time goes by, there are improvements and that employees are not being exploited. O ĩngĩ, Nyakango nĩwathingĩlĩĩla kana ta ve waĩlu wa kwĩthĩwa ve na nzĩa mbaĩlu sya kũtetea athũkũmi nĩ kana kũũngamya mathĩna ala mekũmbĩla athũkũmi wĩanĩ woo. Kitu naweza sema, afisi yangu kama Controller of Budget, tumeweka jitihada sana kuangalia budgets za ile zinatengenezwa, kuhakikisha vile viwango, number one, viwango vya expenditure on personnel emoluments ziko within the law. Lakini other than that, bado pia tunaangalia kuhakikisha employees hawakui exploited. Kavindanĩ kau nĩwakũlya aũngamĩi ma athũkũmi vaa Kenya kũsingatĩa mawalany'o ma kĩsasa nĩ kana kwaĩlya ũthũkũmi vaa Kenya. Ujumbe wangu mkuu ni kuwaambia wasitumie njia za zamani kusuluhisha masuala ya kisasa. Ya? Watafute zile mbinu za kisasa kusuluhisha problems ya sasa. Yes. Kavindanĩ kau, mwene kĩvĩla wa mũvĩa wa ũũngamĩi wa athũkũmi vaa Kenya, kana Institute of Human Resource Management, Joseph Onyango, nĩwaweta kana athũkũmi aingĩ ta makwatĩtwe nĩ maũwau ma akili nĩ kumana na mawĩa kũthũka, ũndũ ũla wetetwe nĩ ũwau wa ĩkua ya corona. Kwa sababu kwa saizi, ukiangalia wafanyikazi, watu wanachizi, si ni kweli? Eh? Na watu wanachizi kwa sababu ya vitendo vya kazini. So tunasema emphasis kwa HR managers sana sana itaenda kwa upande ya maneno ya mental health. Ya pili ni maneno ya ICT na technology, kwamba kuna artificial intelligence na mambo mengi, vitu zingine zimekuwa, they have been resolved, but that does not mean that employment is not being created. Nĩwaweta kana kũlea kũĩvwa na mathĩna ala athũkũmi mavĩtĩaa mawĩanĩ moo taw'o ũtumĩte athũkũmi aingĩ maikwatwa nĩ mathĩna. Kavindanĩ kau nĩwathingĩlĩĩlye aũngamĩi ma athũkũmi kwĩthĩwa maisisya athũkũmi nĩ kana syĩko sya mũthemba ũsu ivikĩĩe kũoleka. So, in other words, what we are saying is that HR are now emphasizing on self-awareness. But most importantly, pia ni because of COVID, issues to do like with the new work systems, including working from home. How do we encourage HR managers to make sure that their homes or their houses where they live is actually comfortable to do work? Nĩ ĩkongamano ĩla yatwaĩwe nthĩnĩ wa kaunti ya Mombasa, na ĩla nĩ ya mũonza na ya kĩla mwaka ya Institute of Human Resource Management, na ĩla yatwaĩwe vaa kauntinĩ ya Mombasa. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ngavana wa kaunti ya Masaku, Doctor Alfred Mutua, nĩwaendeesya ndambũka yake kũya kĩsionĩ kya Mount Kenya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wamũthokea ngavana wa kaunti ya Nyeri, Mutahi Kahiga. Hii pesa ya counties, it is not a favor. This is our right. Hivi sasa hospitali zetu kwenye nchi yetu ya Kenya hazina madawa. Contractors hawajalipwa kutengeneza barabara. Wafanyikazi wa umma hawajalipwa. National government wamelipwa. Watakula nini? Kwani mfanyikazi wa county yeye ana mtoto? Kwani mfanyikazi wa county halipi rent? Hakuli chakula? Tunateseka. And it is our right. But it is not a priority to the national government. Ndio wamesema wanatupatia pesa, tutaona kama Friday tutapatiwa, lakini hata hiyo pesa ikija, system zile zimewekwa IFMIS, utaona hiyo system imefungwa. Kufikia mwisho wa mwezi, pesa haijazunguka. So our people are suffering on the ground, and that is how revolutions start. Mi naambia national government Uhuru Kenyatta, revolutions start when people are hungry on the ground. When people start suffering on the ground, that is when a revolution starts. So we need to stop this revolution by ensuring that our people get enough money. Kwa hivyo naomba nyinyi viongozi wa Mount Kenya, wakati mnaita mikutano yenyu ya Gema na ingine, msitusahau, na kama mnasahau wengine kwa sababu hawana msimamo, muniite mimi Alfred Ng'ang'a wa Mutua nikuje hapo. Mimi ni mmoja wenyu, mimi ni mtoto wenyu. Ndio tuangalie mahali mbele tunaenda pamoja, tukiwa ni sisi ni ndugu moja, kwa sababu nyinyi pia mnataka kuachia kiti mtu ambaye mnajua atawalinda, mtu ambaye will protect your interests, mtu ambaye mnajua anajua ataendeleza sera ya Mwai Kibaki, mtu ambaye anajali maslahi, si mtu apata potea. Unajua mmeletewa sumu kutoka nje. Unajua wakoloni walianzisha system ya divide and rule. Na mi naona Mount Kenya mmeanza hii system ya divide and rule na kujiuliza, nani ameleta divide and rule hapa Mount Kenya? Ni watu wa Mount Kenya? Ni nani ameleta hapa? Because wanajua you are powerful because you are united. Mkikubali mkuwe separated, mkuwe divided, mnaisha nguvu yenyu. And so we need to remain as one strong people here. Mimi nimekuja hapa katika ziara zangu kama presidential candidate. Mimi nauza chama yangu ya maendeleo Chapchap. Unajua nyinyi sijui mlifanya nini na Jubilee. Naona Jubilee sasa imesambaratika. Imekuwa na shida zake. You are eating yourselves from within. Sasa naambia watu wa Nyeri, msikufe roho. Iko chama ingine inaitwa Maendeleo Chapchap. Mnaweza pia join hiyo. Iko sambamba, it supported Jubilee. Ndio Jubilee ikienda makosa, hamjaachwa mmeng'ang'ania hapa nusu nusu na vyama vingine hamuelewi. And Maendeleo Chapchap, ideology yake inasema tunataka upate pesa kwa mfuko. We are a safe pair of hands. Sisi ni chama ambayo inaleta amani, chama ambayo inaleta maendeleo ya kina ya Chapchap. Minista mũveanĩ wa ũsesei, Doctor Fred Matiang'i, mwandĩki wa kũtũa Karanja Kibicho, nĩ matwaĩsya kĩkalo kĩla kĩna kĩeleelo kya kũtetheesya ma regional commander na county commissioner kũĩkĩĩthya mũuo ĩvinda yĩ nthĩ ya Kenya yĩendee na kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene mwakanĩ ũkĩte. personally very proud of the work that we have done as the National Government Administration and the security sector. I am proud of the coordination work that we have, you know, done with our colleagues in the President Delivery Unit, in the headquarters, and my colleagues in cabinet. And nothing has given me more pleasure and more happiness than the challenges of coordinating national government projects since the Executive Order number 1. And the results are out there to be seen. The reason why this work has been done is because, as I said, of the level of commitment and focus from you. And everywhere I have gone, in every county, in every region, we have interacted with you, you know, and I've seen how committed you are. It's only 2 months since I was in Trans Nzoia, and between County Commissioner Ojwang and RC Natembeya, we are about to actually complete a problem that had been, you know, going on there for the last 26 years in Nyakenywa, and we will be giving title deeds to Nyakenywa on 9th of July, which is essentially, you know, a dream even for those wazees that we saw in Nyakenywa when we were there the other day in Trans Nzoia. And all that is the level of commitment that has gone into that from our county commissioner, from our regional commissioner, and the team that is working there. We've tried to pacify some of the areas in the Central Rift that had very serious challenges because of the work that, you know, NGAO has put into this. So we thank the Lord for the opportunity we've had, and I am really grateful, my colleagues, that when we were called to duty, we not only showed up, we showed up and did what we were assigned to do by His Excellency our President. And now we must move forward with that spirit, because our President, it depends on us in NGAO to do this work. The country looks upon us to move forward on some of this work and to ensure that it is successfully done. Secondly, I'm grateful, you know, as your minister, because the country is by and large safe and stable. We have challenges. I mean, I know my colleague Delana and my colleague Elungata, and who have been dealing with some of the border challenges we have, especially in the north and the coastal part of the country. This has been Na nthĩnĩ wa mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana timu wa City Stars nĩweeyosea pointi 3 ĩtina wa kũkima Western Stima mbao 2 kwa 1.